Kasathu omwa Nyamwamba Division ow'eKitsumbi Pimako Kasereka yono namabiribya inyakasaba abatakandurani indi banethu wamabya iwuli okw'ithaka erithawithe ekyapa obuthuku bwa bunu wubye wukalhwa okw'ithaka eryo obuthuku ibukineho. Na omwayindi myatsi eyathukuwithire ekiro kyamunabwire, omusamaliri w'omwatsi okwa kinimba ekya Rwenzori TV yono lero bamuhambire inyakanza erihama omughenzi wuwe mwo omuka omuroyi yono babirimusangana lero omwa kitsweka eky'omwa Kizungu. N'eyindi myatsi eyathukuwithire, ekitebe ekye National Resistance Movement, NRM, erihandikwa ery'abamemba bamabya ibakatsuka ekiro kyamunabwire abakendighunza ebiro 5 ibanemuhandika abamemba ab'omwa kitebe ekye NRM n'erithekabo omwa kitabu ekye yellow. Leka thwende omu kahumuro kake thukibya thukalhwayo omwatsi ni munene. Thwamasyazyayo ebiro 18 ithwabya ithukabugha omwesero ono owakasathu omwatsi omwa Lhukonzo ekiro kyamunabwire, kiro kyakasathu, ebiro ni 13 omwesera niwakasathu, ebiwonye ni 2024, ningye Kikama Yusuf oyukakusomerawo. Erikwamakwamana n'eriminyisibwa ekiro kyamuliworo na chairperson we National Resistance Movement omwa Kasese Municipality ow'eKitsumbi Silvano Masereka yono amabirikangania ekiro kyamunabwire indi erihandikibwa ery'abamemba ab'ekitebe ekye NRM n'erithekabo omwa kitabu ekye Yellow Book lyamabya erikatsuka munabwire omwa bitsweka ebithi bya muthina mughuma omwa Kasese Municipality. Leka omusakyi wethu omwatsi athuthwaleyo. Erikwamakwamana n'erirangirirwa eryo oyo oyukathwala buthunga ekitebe ekye NRM rundi nga chairperson owe NRM omwa Kasese Municipality ow'eKitsumbi Mulondi Silvano, erihandikibwa eryabo abakawagira ekitebe ekye NRM lyabiribya erikatsuka ekiro kyamunabwire omwa bitsweka ebithi bya muthina mughuma omwa Kasese Municipality. Engyakya ebiro 13 okwakasathu, thukayakolha exercise eriregistaringa abamemba abosi abe NRM. And abamemba abe NRM sithuliyingirayamu eribugha ambu thukendihandika omundu ikabugha athi namathwamungindira omwa NRM munabwire. Erirusirirya okwa Abdul Kakwirabuke, ono ni chairperson we NRM owe Nyakasanga Lower, kaghenda embere inyanemukangania athi omubiri owerighenda bakathasalebya eregister eye NRM abiribya inyakatsuka ndeke omwa kitsweka kikuwiwe, kandi inyanemukangania athi sihali kindu kyosikyosi ekyamabirithabya ekikakolebawa nabi okwebyo ebitholere eribya ibikakolebawa omwa kitabu kino ekye NRM. Banemuthasaghenda embere bakalebya amena awabakomi abe NRM omwa kitabu kino. So thwabitsuka eriregistaringa abataka omwa yellow book abe movement, ithwe movement sithulimuhandika naye kandi syalyasa because we movement. Na because abataka banene ngabasibule nabo banyasibule ngasiwe movement nganasi nothe movement. Unless inyalwa omwa group eyiri ayihandinga wa RDC kutse wa 5G yamalwa omwa FDC kutse yamalwa omwa opposition yamasuba omwa movement. Abo bungaregistaringa yabaketamu yellow cross. Yes. Mwakaghenda embere inyanemuthasasaba abandi ba chairpersons ahosi ahabanikya indi babye ibakahawura kutsibu amasaghuku wabo okwa ba registrars bano abakahandika abandu nerithasongeramu abandi ng'omulingo mughuma ow'erithangira erithekamu abandi bandu abo abathatholere eribya ibakaghenda omwa kitabu kino. Babye vigilant ngangye bahawulye eriso okwa luhande lwa registrars. So the whole day wabirisiba hano, do you get kangahangaha, like allowance? Ithwe twabiribya aba Red Cross twabiribehera emyaka 40 thunemukolera busa twabiribehera. Abandu sometimes bakasa omu movement bathi hali akasente. Yenga omwana akabirira bathi amunamanya thuma esisente, sisithwegha abasente. Okwasa iwuna ahabwa eryanza likolha ekitebe likaleka habwa ebibuya byakyo bikaleka iwasa wasi wathujoininga. ya Tumusiime Julius Owilo, ono ni NRM registrar owe Nyakasanga Lower, kende mbere inyanemukangania ati ahabwe ekiro ekyamunabwire abiribya inyakahandika abandu abahikire 30. Ya NRM bakwetha yellow book, checkinga amabara ga abakomi aba NRM bakaba registered mu yellow book, such that twekaniriza akaruru ka primaries ka NRM akagenda kuba obwire bw'omumaiso otugende. Obwange bw'okuhandiika amabara kwija kuba kacheckinga, akasanga amabara gabo galimu, kagaconfirminga. Baraba batalimu, mutaka waitu nitumumanya wa hanu, nitukwatagana n'aba chairman wa NRM, abandi nitwikirizangana ngu omutaka ogu wa hanu kandi w'ekyama, so tumuteeka mu register tumuhandiika. Omuntu omusyaka yataaha mu register. Then abafiire abo nitubacancelinga nitubaihamu. Twine abantu okwa bafurukire. Ibo nimubamanyira muta? Hati nituba twine chairman wa NRM w'ekyaro ekyo, kandi mostly na ba registrar bakuma abantu ab'ekyaro ekyo abakumanya abataka. Hati abantu nituba nitubamanya. Makenda mbere inyanemuthasakangania ati anahawire kutsibu kundi ibwa omubiri owakakora ono syatholere omundu eribya iwukapapira muwo alere eryo akayisunza iwabya iwunawithe obwongo obuthakanire. Hati omuntu ruhindukire, twakumuhandikire, baitu nitubanza nituconfirminga mu bakama baitu aba office. Beyanjura, nibakweyanjura, then nitubaleta nitubateekamu. Nasobora kuhinduka mu bigambo kwonka, iwe oli ka registrar otali we confirm. Rero so nikubanza kureportinga omu kusingaho, then bakakuha authority yokukwasa kumuhandiika ninga yokumwanga. Kusera ibara lyange. Banseremu, bampandika. Bw'oraba otalimu? Ningenda kandi kuya owaitu Saruti. But nyowe nkomeraga hanu. Okay, so oliyo noyetegekera kukoma kwa Mu kajumba ketu, oli mukamuni. Kandi mukanya nkomera hanu. Nanka, oli namba y'esimu? Nyowe. Esimu yange. Omuntu atingimanyire. Ahabwa omwatsi okwa saha 3 ni Rwenzori TV eyakusakirawo. NRM yeyo yinemughenda embere nerihandika abakomi b'okuwabo. Nabyo beni aho NRM yinemuhandika bataka b'ekizungu babano mubakabuka nerikukubara ahanyuma esyerisangana omukekuru yenahebwa Christine erisangana inyanemwanza eritha rundi erirowa mughenzi wukuwiwe. Kino ekyiriaminyibwawa kiti mubakamusangana inyanemukera engoko ng'omulingo mughuma ow'erighunzaho obwomezi obwa Nisima Christine. Leka omuseki wethu omwatsi okwa kinimba akuthwara ekizungu. Abatakandurani ab'omwa Kizungu Cell omwa Nyamwamba Division e Kasese Municipality ekiro kyamunabwire mubakabuka ibanakukubere ahabwa omutakandurani oyukethebawa Nahebwa Claire ahabwa esyasonga esyerikolha emyatsi eyikahambangana okubya ekyithahwatahwa okwa mughenzi wukuwiwe oyukethebawa mwa Nisima Christine. Kino kikasaho ahanyumaho kake iya Nahebwa Claire ahambibirwe mwesi wape inyanemusara engoko ng'omulingo mughuma oweribya inyakahonga obwomezi obwa Nisima Christine. Timurogire oyireho nimuhereza revenge. Just revenge. Omuntu akwendeza okufa kwiha omunsi. Bakatwara amahuri, nyowe nashara. Asa twagira obuhani. Twaza n'owa chairman, ye mukazi yagamba ati yego, tukazayo omu bafumu. Wakayizire, wakata amazina ago. Sangara kumanya, bakatwara amahuri, nyowe nashara. Amazina ge yatwireyo hakakwasa omwe. Abatakandurani abalwe bahithene kutsibu ahabwa ekikolwa ekya omukekuru ono bakaghenda embere banemusaba kandi nerisuhira iyanahebwa Claire erilangira indi amabya inyakalhwa omu mwanya owikeremo nerighenda omo wundi mwanya ahabwa emitse mibi eyabiribya inyakakanganaya abataka. Omundu syangakangukwasowora athi landlord aholire, neryo mwakanguwa athi mukethasikala nomwa Kizungu, thwamalhuha thukasaba chairman, muthuwathikaya government athuyambeyo, nobukine ndya government syasi oburoyi. Betu siwangasara ngokukwasa wuthimanya wulyasara yomundu, newa omutwe wawu sawenyuwa eyihi, nekipindi narwakire, newe wuthi kewasimbira abandu wuthi na landlord mwaholire, ekirimbira abandu. Mwakitha landlord. Mwakanitha landlord wiwe. Owekitsumbi Tibenda Wilson, ono niyo mwinyi w'enyumba eyikeremu omukekuru ono, nyamwakabya inyanemusemba ekirondo eky'abatakandurani abalebugha indi omukekuru ono abye inyakalhwa omwa kitsweka kikuwabo n'erighenda omwa kindi kitsweka. Ingye erisekera okwa bataka abandu balyakanaya, neryo mwana wukali alyakanaya, oyo lyabya Salengoko, n'abataka banene kutsibu bakalhangira omwana wukali ni murungi, erisekera okwa kikoro ekiryabya kiri Salengoko. Neryo ingye thwabya mwangaghenda n'abataka baka omwana wukali athwalirwaho, ngerisekera kubakamwimukirira, kubakimuka kutsibu abosi, banganakolha n'ekindu ekirengire okwabo omwana wukali oyo. Musiki wethu omwatsi mwakabya akakanya na Wakibanahe Phinehas, ono ni chairperson oweyokubanza omwa Kizungu Cell, mwakaghenda embere inyanemukangania, keghe inyanemusuhira kutsibu n'amani manene, indi emyatsi ey'ekithahwatahwa eyo, hayima n'obwibi obulhwe bwabirihatsuka omwa kitsweka kikuwiwe, indi banetholero akendibahambya. Okwa ruhande lw'abandu ababi ng'abalhoyi, eyikabya inyakine omwa Kizungu muno, atholere inatsuka n'eriyihabulha namunabwire, inayithwala. Kandi amabya inyanemo, iwe oyorobya kandi iwarokoka iwaghenda omu kanisa, erilangira wukabya mundu mubuya omwa bandu. Baitu kinalengekanaya wuthi wukendikolha ebindu ebiri bikathingathinga abandi bandu, for sure, nayi ngingi ng'omwembembetya sithwendibikyirirya thuthi kubibi bikabya hanu habitya. Nabiribwira abataka indi singendisyalya n'ekiro n'ekighuma ingakine mulemi, eKizungu eribya bakakiminyira okwa bindu ebibi, no, ekyo thwabirikighana ndeke. Kusangwa abasuma bali muno, nganemuharata kubo 100 kwa 100, buli mundu anasamalire ahathwamathabahikya. N'abarogo, oyu siyo wokubanza abathwamabirihiga hano. Thukaminya thuthi oluhabu erithabangura, oyu siwo wokubanza yehe. Mwakasaba iyanahebwa Claire, hayima n'abandi batakandurani abawithe emitse eyiri ng'eyo ey'ekithahwatahwa, indi mubye imukayisubamu n'erirokoka obuthuku bukineho. Bathi, indi omundu oyo kwesihikira ngoko amayisosya omwa community, kyamabakolha ndeke Nyamuhanga amabakanganiakyo, alhwe omwa bulhambo bw'eKizungu, aghende ahandi abathendiminyerera. Kusangwa ekyamakolha kikamanyisaya kithi anganasyakikolha n'ogundi mundu, bamamuminyerera ng'omundu omubi. Kusangwa amakiyisinga ndeke, mwakabya inakakikolha omwa mibere y'ekono. Nayo ng'omwembembetya erimubulya amakiyisinga embere sy'abataka. Kandi n'eriyikarakatya erithendiminyerera athi namakolha esobe. Ahabw'omwatsi owa saha 3 okwa kinimba ekya Rwenzori TV, alwe Mate Isaac, oyirakusakirawo. Imwana omwa kitsweka ekye Nyamwamba Division, chairperson oweyakasathu iya Pimako Kasereka, yuno mwabiribya inyakasaba batakandurani abikere omwa bisukyi ebithawithe esya title rundi ebyapa, indi banethu mubye imukayihulha obuthuku ibukineho. Leka omusakyi wethu omwatsi athuthwaleyo. Chairperson oweyakasathu omwa Nyamwamba Division owekitsumbi Pimako Kasereka abirilhwayo n'eribusa akakunga okwa batakandurani abo abakikalha okwa mathaka awathawithe esya titles rundi ebyapa, indi banethu mubye lhuba mubye imukalhwa okwa mathaka ayo obuthuku buthi bwabakera. Alyabugha bino ahanyumaho aheriminyerera indi omunyobano ow'amathaka omwa Nyamwamba Division omwa Kasese Municipality akasa busana n'esonga ey'abandu eribya bakakwama ehamba ebithaka kikubakuba. Abandu muleke amalhwa amathaka, thughendere oku kwenene, muhandikisaye amathaka enyu, wamaminya wuthi wuli okwa lease ya mundu mulebe, wukolagana nayo omwa buholho, mulhange ko wukendibya okwithaka eryo. Nenyu abesya lease, omundu amanaminyira ithaka lyawu, ilhwayo omwa lhuba. Ubuthi bwanu bali wangabya isiwuliwasi, hano hali erithaka lyayi niryekyapa lyeri, wamukangania ebihandiko byawu. Neryo iwalhwayo. Inywe mukawulha amathaka, wutsuke bwakolha esearch. Thukahulhamu eresearch, omwa lhulimi lwamatheka bakahulhamu due diligence. Wutsuke bwasondekania, Kasereka yikangulira ithaka ono ninaliwe. Ababikere okwa mathaka wabene bwebyapa, nganza eribabwira, erisazyamu ekyapa si kindu kyanguhire. Because neryo ekyithunga wukalhaba omwa process eryasara iwathunga ekyapa ekyo. Neryo abandu banene babya bakathebwathebwa, ebyapa bakabisaramu, yes, bakabisaramu, but not ebyapa ebyosi indi bikasaribawamu. Wamabya isiwathikana okwithaka iwaswingira ithaka lino ekikubakuba, wunanasi wuthi siryawu, wuthi ambu ni sokuru wawu, sokuru wawu amabya iwabya okwithaka oko wunawithe ekyahandiko akakuwetha. Mwakaghenda embere inyanemusaba abatakandurani erilhangira indi bamahandikisya amathaka w'okuwabo ne Land Committee, kandi ahanyumaho ibabya ibakaghenda embere nerihika okubwembembetya obwe Kasese Municipality ahabwa amathaka w'okuwabo eribya inyane ndeke. Abathaka bayi, mulangire muthi mukahandikisaya amathaka enyu omwa government. E-Land Committee okwa Nyamwamba Division yineho. Mutsuke alyo okwa LC1, I mean, mubane 20,000 mwasa okwa division muthunge application form ni 20,000. Waghenda oku kyaro na application form eyi okwa 20,000, waghenda wusulaya kwa abathaka busulaya, chairman LC1 akwikiriraya athi kwanira ithaka ni ryawu, wusubulaye okwa division. Okwabikyayo okwa division, ne division yikikuhererya land committee chairman. Ibene bahika okwithaka eryo kwenene hali eribalanga ngahanaho, wukabathwera 15,000. 15,000 yabo eyo, mwamuli ekyerirya kyabo, mwamuli etransport yabo, nebindi ebyosi ebikaghenderaho. Honorable Seruwayo John, ono ni secretary owa Works omwa Kasese Municipality, naye mwakaghenda embere inyanemusa akakunga oku batakandurani abo abawithe omutse oweribya bakahimba oku mathaka awe government, indi banethu mulekeryaho. Ese nganasi ko thukabya ithunanzire amathaka, thuwithe omwagha wawu. Betu amathaka, eni ngasaba indi omundu akolesye erithaka eryaghulha, eryamuhereribawa namunyeryo, kandi inawithe obuhandiki bwabyo. Kandi erithaka eryo ryamabya ini 10 okwa 5, angambi erikolesya ku 70 by 100. Olhekere erikolesya esyosi, kundi 30 akasaka enyuma, akabya inesyo service provisions nemibiri ye government ngesyonguda. Neryo ibwa abandi bandu babirikana okwa mutindo oweriyakolesya amathaka awe municipal council, ngabe Bamu, abali Kisagazi, Bunyambwa Division, mwabirihera obwe bwenyu obu interlocking blocks omwa nzira eyenguda. Thwabiribugha thuthi musamoningawe, mwase musoborere ekikaleka imwalya mwanywa erithaka, sithwanzire thukakozinga damages thukabihalaho. Neryo abandu abali ngabo munemuyongera okwa bandi abakalya ithaka erya government isimulhayirirwe. Ngayira kubindi omwanya oyo nenguda eyikalhwa Kisagazi yikajoininga e Fort Portal Kabarole highway. Neryo Mwakabya inyanemusaba abathaka indi kiwene omundu eribya iwukathunga obwenge erilhwa okwabo abakungu abebisomerere imwomuli nga physical planner hayima na town clerk ahabwa binene ebyerithasenderako omundu ngoku wangabya iwukakulhakulhana erithaka likuwawu wuthi wahimba kulyo. Ngabasaba muthi mwatsandya esyasente syenyu, mwatsuka eryasa owa physical development plan, town clerk, musabe eyabakaholhamu approved building plan on your lands. Anakuguidinga ngawukendihimba erisubulira hayi. Imwanemwibuka muthi because of global warming, eKasese thukahera emithi kubunakya kubunire. Neryo omuthi owahirire omu plot yawu owe government, okuna nzira yokulukyu, omuthi oyo akabya niwe government, alire yawe, wuli immediate agent eyukalinda omuthi oyo. Ahabwa omwatsi owasa 3 okwa kinimba ekye Rwenzori TV, alwe Mate Isaac, oyira kusakira. Dakika 19 syamabya isikalhaba omwa saha syethu 3 esyekiro kyemunabwira, ngende kusaba ukakindi wuleke thukyikabwenda omwa kahumuro kake, thukibya thukalhwayo omwatsi alere. Rwenzori TV, your gateway to the Rwenzoris. Kabakende nakutomera nomwana omwanzire warondire ekina imanaho ngakubwire omwanya ni mughuma musa abe Upendo Kids Paradise bakasanganibawa okwa mbaru eye Erwenzori okwa nyumba eya Bwambale Bruno kisandu kighuma namabiri okwa ofisi eye URA omwa Kasese Municipality. Babirikulethera ebindu byabana kibya muthina mughuma omuli ngesyanjimba esyabana, esya pillow, esya towels, esya baby blocks, ebiteteyi ebyabana nesyanjimba esindi sya muthina mughuma esyabana balere mulibwa mwasyalere. Wamanza obuherezya obwe mobile money ne customer care mulya bayabirikara. Wamanza binene kwawu wanganatera okwa namba syesimu 0782 56 48 45 rundi okwa 0788 43 44 02. Nibe Upendo Kids Paradise. Liberty College is found in. Eritendekero erilhuma lisa, Liberty College of Management and Journalism. Bano bakasomesya esya diploma haima n'esya certificates omwa syakosi nga hino: Accounting and Finance, Journalism and Media Studies, Secretarial and Office Management, Plumbing and Fitting, Tourism and Hotel Management, Beekeeping and Apiary Management, Procurement and Logistics, Fashion and Design, Library and Information Science, Public Administration and Social Work, haima ne Nursery Teaching. Kandi bano bamaira esyakosi esikatholha emyezi 3 haima n'emyezi 6. Liberty College of Management and Journalism hati ya ansa okwa buli mubuthi. Bano bamakeberwa ne UBTEB, Makerere University haima ne DIT. Erisakangisibwa ery'abathendekwa abakulhu n'abahyaka rinimulholha embere okw'ithendekero ryenyine-nyine. Basangane wukathaha okwa Kalakake oko rudo lwe Kilemi, wukalhwa e Kasese High School, omwa Mumbuzi Cell, hakuhi ne Nadir Preparatory School, omwa town ye Kasese. Okoyoghunzira okw'ithendekero, bamathwethera omughisa ow'eryongera okwa kisomo kikuwethu, bamasomesya diploma omwa nursery teaching. Wamanza eriminya binene, birikira academic registrar, 0783 72 41 18. Enamba ey'amabulhwako, wabirikira Bansa okwa 781 83 03 42. Erithendekero erilhuma lisa, erikinerya omwana wawu ekisomo, n'ekisamwira omwaso omo buthuku obukasa embere. Liberty College of Management and Journalism. Uganda Coffee Vodka! Uganda Pineapple! Mwazabanga tetunywa ku mwenge, mugire tunywenywemu. Uganda Coffee Vodka, kano kawooma nnyo, ate kasufu nnyo. Uganda Pineapple, nako kawooma nnyo, ate ko ka ho, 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 ho. Ettekende lijja kunzita. Uganda Coffee Vodka, akawowo kajja kunzita. Uganda Pineapple, tape mwatu yangu ya koboreta. Akawowo kajja kunzita. Zekenjegera. Yarkompar. Rwenzori TV, your gateway to the Rwenzoris. SP Luka Mbusa yono amabirikangania indi mubye imukawathikaya epolice n'erihereryayo abo abangabya ibakanywa ebithi ebikatabukaya emithwe yikuwabo rundi emarijuana. Kino kikasaho hanyuma hake eparliament yalhabiryeho ebill eyikendihambangana okwabo abakanywa ebithi ebikathamiraya emithwe yikuwabo. Leka omusakyi wethu omwatsi athukangane ebinene. SP Luka Mbusa, ono ni Community Lands Officer oyukathwalha buthunga ekitsweka ekye Rwenzori East Police, abirilwayo neribya inyakasaba abatakandurani ahosi ahabanikya erihereryayo omwatsi wosiwosi okwabo abangabya ibakakolesaya ebithi ebikaleka omundu inyabya inyakatabukako omutwe, imwomuli nge emarijuana. Nahabwekyo nge community this time muthuwathikaye nge police erilangira indi mwamabya imunawithe abojo abo abakakira muno eribya omu group, ibanawithe omwanya owabakaliramu amayirungi, aho bakanywira ebangi, esya cocaine, esyosi esyo. Neryo ambi imwabwira abapolisi okwa sya police post kutse stations esyosi esyangabya isine hakuhi. Kundi buthuku bunene abana abo abandi ni bana benyu, mukasaba eribareportinga ngu baleke bahamba. Betu wuminye indi akibya abiribya addicted, indi buli kiro akabinywa ekikendithasyakwamira, ryerilhangira athi akahamba ng'ekipanga, akutheme, mwabugha athi mbe ekisuki, kutse ngunyighulirye epikipiki. Neryo ebyo ebikamuthamiraya ebyo, ebikakulabira ethi amutheme. Kino kikasaho ahanyuma hukake eparliament y'erihanga erya Uganda yalhabirye ebill okwabo abangabya ibakanywa ebidrug rundi ebithi ebikatabura obwongo imwomuli nge marijuana hayima n'ebindi. Nematsima haliho nge government under the ministry eye agriculture, ey'ebyobulime, haghuma n'ebyobwitsotse. Haneho banamwanza erilegalizinga erilangira indi banganikirirya abandu enzahi ibalimayo. Betu kandi wabirilhabira omwa ministry eye agriculture kandi ney'ebyobwitsotse oba ministry of health, ibakuhererya license so that egovernment iyangana monitoring yithi ebindu ebyo wamabirima, wunawithe ngoko wangabisoroma, isiwuthabitsatsangya keghe ibyawulibwa ahahikirye eribya ibikawulibawa ayiri erikolesyamu emibatsi haghuma n'ebindi bindu. Luka Mbusa akabugha athi kyirendibya ekyamubongo kutsibu abatakandurani bamayitharanizya hayima nerangira indi bamathwara epokopoko eno eyerirwanisya ebindu ebikathabukaya emithwe y'abandu mwa kisonga nguru kutsibu. Ebirayiro ebihyaka, wamabya iwukalimawo, wamabya iwukalyawo, wamabya iwuwithe esitowa iwukabikawo, wamabya iwukaghulhawo, eyosi eyo n'emisango. Amatheka kutse ebirayiro nibyo thukalebayako bikahinduka. Smoking, niwe wukanywawo. Wabirithekawo omwa store, being in possession eyeribikawo, neryo eyosi eyo n'emisango. So mughendeserezaye. Omusaki wethu omwatsi okwa kinimba ekya Rwenzori TV mwakabya akakania na Natuhwera Ham, ono ni Vice Chairperson owe district e Kasese, mwakabya inyanemusaba eminyethu ahosi ahayinikya indi banethu mubye imukaleka omutse owerinywa ebithi bino kundi bikabya ibikakora obwomezi bwenyu bwanabi. Ideally, for some businessmen, they were now trading in this, but I know government is going to come up with another way. For someone to deal in that, they must be regulated. I believe that is what government is also thinking about. However much people think that it is not so harmful like waragi, that waragi they have not stopped waragi, but for khat they have now stopped it. I want to tell you it is very dangerous. It is very dangerous, and here you would now see many, many incidents that are happening now in actual around those communities. They are the people who are taking all that khat. Mwakaghenda embere inyanemuthasakangania athi eminyethu eminene yikahweraya akasente kukuwabo omwighulha ebithi bino, indi kino kikabya ikikathekabo omwa bunakwa. My appeal is, you can live without taking khat. And it is very expensive. You would use this money to do some other business, to help yourself. Because you find the youth is spending almost 10K just for khat. You have a kid, you have a wife, you have something. Let us now leave that as we just leave it. If government is really thinking wise of us as the youth, the young generation, because it is even spoiling our mind and our brain, can we now concentrate on what would help us in future? Ahabwa omwatsi owa saha isathu ni Rwenzori TV eyiri kusakirawo. Byebyo banethu kukira muno eminyethu eyabirighenda embere neriyitsungira omwinywa ebithi, banethu obwomezi bwenyu mukabya imukabutheka okukali bulibo. Nomubya Masatha omusamaliri w'omwatsi okwa kinimba ekya Rwenzori TV, ekiro kya mulighoro amalengwatha aw'omupira ow'abana abe secondary omwa district e Kasese mwakanabya inyakatsuka omwa bizaniro ebithi bya muthina mughuma, imwomuli ng'ekizaniro ekye Nyakasanga, ahathwabya thukalhangira amathendekero awethu wa muthina mughuma omuli nge Bright Academy Senior Secondary School, Ekilembe Senior Secondary School, St Agnes Vocational Senior Secondary School, hayima ne Standard High School Nyamwamba, bakanabya ibakayitsungira omu malengwatha anu awabya inyakaghenda omu meso ekiro kya mulighoro omwa kizaniro ekye Nyakasanga. Neryo kandi etimu eye Kasese Muslim Senior Secondary School hayima ne Kilembe Senior Secondary School ayo mwakanabya inyakahika okwa muthendo ow'esya finals owe etournament eno. Neryo kandi e Kasese Muslim muyikanabya iyikakanganibawa ngeyamabya iyikasinga ahanyuma esyerihundirana ne etimu eye Kilembe Senior Secondary School, aha Kasese Muslim Senior Secondary School yabya iyikayithebera egolo 1 okwa 0. Ulwe musamaliri mubuya omwatsi okwa kinimba ekye Rwenzori TV, ngende kusaba indi mwanethu nomukonzo akabugha indi oyu kahinga aharobire naye akanalumbuka n'ebyayi by'ekiro kyamunabwire hano habyamabya ibikahindira.